Kaze mu kiganiro cacu co kwiga kuririmba neza. Uyu munsi turashaka kurabira hamwe mbega baririmbira mu mazuru gute canke umuntu aririmbira mu mazuru gute, mbega ko bavuga ngo umuntu aririmbira mu mazuru ntaba ariko ararimbira neza ni kubera iki? Hari benshi bahora bambwira ati je bambwira ndirimbira mu mazuru mugabo ntavyo numva, uvyumva gute bigenda gute? Kubera iki kurimbira mu mazuru atari vyiza? Icambere reka mpere kwico canyuma mejeje iki kibazo canyuma, kubera iki umuntu aririmbira mu mazuru atabaririmba neza canke batabikonsidera neza? Nuko iyo uririmbiye mu mazuru mu bisanzwe nukweshapa gukoresha mu nda, no guhunga gukoresha mu nda. Iyo uririmbira mu mazuru urashika hejuru, atangurane nimwe ufise nyene, atangurane nimwe nyene novuga gute, ata effort nimwe ukoze ugasanga umuntu ararimbira mu mazuru kabisa ijwi pyu rikagenda hejuru rikanamanuka. Ikindi naco iyo uririmbira mu mazuru vy'ukuri ntabari ijwi ryiwawe, si ijwi vy'ukuri ryiwawe, nico gituma kenshi ni umuntu agiye mu ma competition iyo aririmbira mu mazuru ntibakonsidera ijwi ryiwe vy'ukuri ko ari ijwi ryiwe, aba ijwi riraho umuntu apfa kuririmba gutyo ata originalité riba ririmwo, sinzi ko no bivuga, aba ari ijwi riraho nyine urumva. Kandi nta novuga gute, nta effort, nta novuga gute, sinovuga ngo nijwi ry'abanebwe mugabo nijwi ry'umuntu atabashaka gukora. Rero sino bakondana cane abaririmbira mu mazuru, ariko hari unubikora nkuko nari nahereye mvuga atabizi, akaba ari peut-être nk'umuntu yamwantrenye agasanga yamwantrenye arimbira mu mazuru akibaza ngo kurimba nuko nyene bimeze, ariko sivyo. Donc nukuvuga iki kurimbira mu mazuru ubimenya gute? Kurimbira mu mazuru basho novuga gute? Par exemple nk'igifaransa hari utuntu tumwe niko nje gituma baravuga ngo ni ikinyamazuru mu Kirundi niko tuvuga ngo ikinyamazuru. Ubu bonjour, français, umva ko ari ikintu kiri mu mazuru, canke hariho nk'indome zimwe zimwe umuntu avuga m, canke n, mana, ariko mana urumva ko wadeje wage, ariko ushobora kuvuga mana na mana biratandukanye, uri cane mu mazuru. Rero iyo uri kuragira rero kugira uvyikuremo canke imbere yuko uvyikuramo d'abord ubanza kumenya mbe ndirimbiye mu mazuru biba bimeze gute. Iyo uririmbiye mu mazuru kenshi urashaka kugira Alleluia ndi mu mazuru, and then kugira ndabimenye mfunga amazuru Alleluia directement, urumva deja iyo ndafunze murumva ko nijwi ryanje ryagiye, ntajyo muri ko murumva kubera ko ntariko ndirimbira mu mazuru. Nukuvuga iki? Iyo ndekuye Alleluia impemu zisohokera ngaha ahanya nini kandi hagasohoka nico kijwi kiri bizarre, ariko iyo ngize gutya Alleluia rirazima Alleluia, urumva ko haba donc urumva ko iyo ndayugaye urumva ko sound igiye, iyo ndayuguruye urumva ko yugurutse, still bandiko nkoresha ngaho Alleluia Alleluia. Iyo ndayugaye amazuru, iyo ndayuguruye ntayakoze ko the same sound iguma ari imwe, aho banavuye mu mazuru. None ubimenya gute? Iyo uri kuraririmbira mu mazuru akenshi fata amazuru yawe ngaha, and then iyo utanguye kuririmba ukumva hariko haravibra hano mu mazuru, iyo ufashe canke ukumva sound iragiye umenye kuri kurimbira mu mazuru. Iyo urekuye naho nyene umenye yuko bon, du moins iyo urekuye bien sûr nta kimwe wumva, ariko nk'iyo ufashe ukaririmbira mu mazuru urumva ko sound isa niyiyugaye, ariko iyo urekuye ukumva sound iri kwirasama, donc
aho uri kuririmba bitari ivyo uri kurimbira amazuru ariko iyo ufashe ukaririmba ukumva iyo ufashe niyo urekuye the same nta na vibration uri kurumva ngaha nta bintu bijugumira uri kurumva ku ntoki zawe bisigura yuko uba wavuyeyo uri kukoresha voix orale nyene kuririmba neza ego cyane bon ngira ndishuye ikibazo kuri abo bono bari bafise peut-être ikibazo cyo kurimbira amazuru mugabo batazi ukuntu bashobora kuvayo hama ikindi no babwira naco kuvayo suno munsi canke hirya yejo uri umuntu yamenyereye kurimbira amazuru nukuvuga ni exercice ya buri gihe kuko biragoye cyane surtout nkiyo waronse nk'umucoach atari mwiza akakugisha kurimbira amazuru n'umubiri wawe waramenyereye kuririmbira amazuru donc il faut ko umuntu agenda bivamwo buke kandi birashoboka n'ikintu ukora plus ugira ama exercice plus ivyo bintu bishoboka ego cyane nizere kura abantu bafite ico kibazo ko ndabishiye wumva tanyuzwe karibu mugire comment ku bantu bahora baririmbirayo bon travail mukomeze mubikorera ko ivyo bintu ndababwiye muzotubwira niba byarakunze upa murakoze cyane mugira ibihe byiza mwibuke kugira like na subscribe bye